Awas. Ocol, tombol subscribe-nya, subscribe. Jangan lupa. Bilang jangan lupa gitu. Ingat, Ingat. Jangan lupa hari ini. Tekan tombol loncengnya. Dicocol. Cocok. Digepok. Gepok mujair. Subscribe, subscribe. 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 Muhammad. Dah, dumbrang dambreng di kampung orang lo. Lo nggak tahu juragan gue lagi punya hajat. Gila, dumbrang dambreng, omongan banyak banget. Bang, kayak gelondongan, kayak cendane. Iya. Roti boy lo pakai dasi. Ini rombongan lo dari mana mau kemana lewat kampung gue? Kudu permisi. Oh, jadi lah kampung abang kudu permisi, Lu Bang. cuma selonong-selonong aja bikin gue kaget. Lu kaget. Iyalah. Bang, maafin aja Bang kalau kedatangan aja sama rombongannya Bang Hadi kurang berkenan di hati abang-abang sama saudara semuanya. Iya. Sebelumnya saya pengen ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, maka sekutang di pasar Jumat mampir dulu di Kramat Jati. Iya. Saya datang bersama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Diterima aja udah bikin kaget, bikin terima lagi lu. Diterima dengan senang hati mah soal gampang. Kalau lu makan menesan buah kenari, Iya. jangan lu telan sama biji-bijinya. Kalau emang rombongan lu udah niat datang kemari, gua pengen tahu apa tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu apa tujuannya, Bang? Dia mau berenang di danau. Bocah, bocah, bocah senang banget. Ah, marah lo. Diketawain ah, marah lo. Bang, kata juragan Aye tadi malam, Ah. ada siang, ada malam, Ah. ada bulan pastinya ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran cuaca yang ada di dalam, kagak bakal nih Bang Hadi sama rombongan Aye anterin datang kemari. Oh, lantaran siapa? Bu Eka yang di dalam, Bu Eka yang mana lu? Bu Eka yang di dalam. Bu Eka di sini ada dua. Yang satu ada Kang Jahit. Yang juragan gue. Tanya lu Bu Eka yang mana? Bu Eka yang mana Bang Hadi? Ah, lu mau ngelamar anak orang kagak tahu. Tadi malam ngomong Eko. Nama itu. Eka Wahyuni. Oh, Eka Wahyuni. Iya. Siapa nama babenya? Nama anaknya Eka Wahyuni. Ah. Nama babanya Suprianto. Ah. Lu nama neneknya lu tanya, gua tampung. Kalau ngopi galak. Oh, jadi anak juragan gue. Anak juragan lu. Bang, burung. mau bilang emang di kampungnya dia nggak ada perawan yang cakep. Bang, Bang, jangan emang sudah ditangkap. Ditangkapnya setengah mati. Di kampung saya bukan nggak ada perawan yang cakep. Kenapa? Tapi itu Bang Wahyudi sama Po Eka udah serak di hati. Oh, jadi udah serak di hati. Udah serak di hati. Gimana kasih masuk? Jangan dulu lah, lu dibayar juga. Oh iya. Jangan dikasih masuk. Bang, kagak salah dia beli lemari. Iya. Tapi saya rusak daun pintunya. Kagak salah tuh Bang Wahyu datang kemari, tapi saya poek udah ada yang punya. Udah ada yang punya, Po Eka. Udah. Gue pengen lihat siapa yang punya. Nih. Gue ngapain lu? Oh. Lo belum tau kan Kang Delman ngamuk? Santai aja, santai. Tenang, bercanda. Udah ada dan punya. Oh, ini dia. Bang, kata juragannya cucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Hadi yang ngajin. Cakep. Biar kata PK udah ada yang punya, tetep aja bekeras, tetep mau jadiin. Bodoh, tetep keras mau jadi. Wah, kepalang tanggung. Kagak mau pulang. Kagak bakal mau pulang. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini. Iya. Daripada lu pergi ke Senayan, mending kaki nih dari kampung sini daripada aja serombongan kayak kesampean. Gua sama rombongan lu suruh pulang. Gua suruh pulang. Angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kaki. Tolol ya? Action banget begini. Gua udah mau mengantar nih. Maksud gua lu pulang dong, Ngo. Tanggung. Palang tanggung bagaimana maksud lu? Orang kata bapaknya Bang Hadi nih, biar kata baju kepalang basah, Iya. masak nasi sampai jadi bubur. Bener. Biar kata ayam mati bekalan tanah setapak nanti nggak bakal mau mundur. Udah cakep bener. Ini gue yang gemeteran ya. Tuh. Begitu. Beda Bang kalau ngomongnya begitu mah. Ikan betutu mati ditusuk. Dalam kuali lu kudu masaknya nih hari nih palang pintu gue nggak bakal ngizinin dia masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Bu, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Palang pintu. Lu kudu berkelahi di sini. Bang, jangan katanya palang pintu, palang kereta dari mam digarotin. Dia rayap. Kalau emang abang maunya begitu sampai mana pun bakal diturutin. Buset, bener. Gimana nih? Lanjutin. Lanjut terus. Lanjutin, Mbak. Lanjutin. Tadi perempuan terus ya. Udah nggak sabaran. Tenang, Pak. Bapak jangan tegang. Tenang aja. Begitu. Ya begitu. Piting jepit kerang. Yeah. Kerang semuanya lubang batu. Lu pasang kuping lu biar terang. Lu hadepin dulu jawara gua satu persatu. Gue pengen lihat jawara lu. Ini dia lagi. Gue lagi. Ya. Jadi udah nyari. Kurang ajar bang. Ih, makanya. Lanjut lah. Mas keras mau masuk juga. Eh, gue bekal ke palang tanggung. Eh bang, duit jigo. Eh bang, pantunnya apa? Semalam latihan bagaimana? Eh bang, kalau lu punya duit jigo jangan lupa lu beli layangan. Iya. Kalau lu mau tahu yang namanya jago nih lihat gue punya mainan. Gue pengen lihat. Musik. Tuh, yang boleh kurus dia doang. Kalau mau tahu lebih banyak datang ke rumah. Oh, latihan silat. Cuci piring. Eh, goblok. Cuci piring lagi. Gimana? Cakep ya? Oh, jadi syaratnya kudu joget. Joget dong, Ngo. Main silat. Oh, silat. Silat. Main pukul. Main pukul. Sekali pukul, dua pukul juragannya nggak usah diraguin lagi. Emang kenapa? Di kampung ini dia juara satu main pukul. Pukul silat. Pukul beduk. Goblok. Yang gue minta jago berantem, bukan jago mukul beduk. Berantem. Berantem. Gue juga punya. Yang mana? Bintang sama nah itu yang 2001. Iya. Tapi banyak abang punya jagoan nih, jagoannya Bang Hadi bakal ngadepin satu persatu. Yang mana jagoannya? Iya. Gue mau ngapain lu? Bang apa-apa? Lu tadi habis nunjukin jenggo lu. Iya. Nih sekarang juragan gue nih. Apa? Lu lihat permainan gue. Oh iya. Bang bulan roe jangan hitung-hitung baca rawnya kudu pelan-pelan. Bener. Nih hari emang lu merong pitung kalau Betawi nggak bisa ngaji nih main pukulan. Oh iya bener. Lu lihat nih. Kira kayak leasing. Bingung. Nane baru jadi kotor tuh. Bapak kan dibayar. Bapak tawang. Lu lawan gue. Gue geli lawan lu. Siapa yang melawan gue? Gue lawan lu. Lu kagak takut? Ya, gue kagak bakal takut, gue kagak bakal mau tunduk. Hah. Kalau cuma ngadepin kodok buduk. Kodok buduk. Lu temen ketawa bego. Kirain. Bang kalau duduk mah jangan di tengah jalan. Iya. Biar kata muka kayak kodok buduk mah, tapi kalau dicium mah kayak pangeran. Bang Wan, cium Bang Wan. Kalau tadi cuma dia tetanus lagi gue. Bantu kamu lemari kesambar geledek. Ah. Benang layangan kusut tolong urusin. Iya. Jangan coba-coba lu di maring ledek, terbaba moyang lu gumampusin. Bapak moyang udah meninggal mau musim juga. Bapak lu kan masih ada di rumah, Bapak. Bapak moyang. Udah lo. Udah tinggi dongok. Jadi gimana? Gimana apa maksudnya? Gua boleh masuk kagak? Tak dulu. Apa lagi? Hati gue. Lagi kenapa? Ngopi pengantin udah datang. Gimana sih? Pengaruhnya gue belum datang mulu. Bilang kata ntar aja. Ketawa si bego. Dia nggak bisa omongan. Seret nih, rame. Seret. Iku seret. Pisau belati besar sarung tai. Iya. Asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Gue nggak mau ngerti nggak peduli narasi seperti cara sebatas. Iya. Tuh. Ya dua kali. Dia yang nikah, gue yang repot. Dia yang didampar. Dibayar pakai duit beneran. Nggak ada kita begitu, dia aja berantem sama bininya. Tapi kita diadu. Sakit bang, pelan-pelan aja. Pulang mana? Pelan-pelan aja, berantem biasa. Main serius, main serius. Oke. Gampang-gampang. Gue tuh kayak mulu tadi. Kalau dikalah nih lawan tuh. Lawan, lawan bang, lawan. Bang. Aja lo. Iya. Gampang. Digituin lu kagak bisa balikin. Tangannya cepet. Ada caranya buat balikin. Emang bagaimana? Pukul. Lu yang mukul dong. Nih. Tuh. Tadi begini kan? Iya. Nih. Tuh. Begini kan? Iya. Nih, pukul lagi. Nih. Nah, begini. Oh. Lagi. Digituin. Begituin. Kagak ngerti, gue semalam katanya nggak datang. Nggak datang. Mana batu gini gede. Ya Allah benjol. Kerja nih gue ntar siang nih. Ayo lagi dah. Gue udah ajarin tadi sama dia. Oke, jadi bisa nih. Iya. Salah lu. Iya. Ya kan lu nggak nikah. Ya nikah tetep. Udah berenang di sono. Lu emang dasarnya dongo. Lu ngajarinnya setengah-setengah, bego. Orang mah ngajarin full. Lu biarin gue yang lawan dah. Lu. Ya, lu lagi, gue yang gede kalah, apalagi lu. Lu lawan gue. Ya, gue capek lawan lu. Kenapa ya? Lu lawan gue ya? Gak jadi aja lu lawan dia, motor lu ditarik lu. Motor gue udah lunas. Oh udah lunas. Jadi lu masih mau keras mau masuk juga? Ya gua mau keras. Pulang, ngapain lu? Emang tuh ngalang-ngalang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata tangan gua potong pala gua ulang. Nih Bang Mukhtar harus duduk di pelaminan. Siapa namanya? Bang Mukhtar. Bang Mukhtar mau duduk di pelaminan. Iya. Bangku juga tebas. Diambal. Tambah lagi gue gulung. Yubin. Ubin yang gue bongkar. Di kardus. Kardusnya gue kiloin. Harus dikiloin. Eh bang, mendingan juragan lu suruh beli palu, pulangnya ke Mampang suruh beli kue. Iya. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapetin mantan gue. Oh. Lu denger gak pantun gue barusan? Ada iklan tadi, keren banget iklannya. Ikan sepatu roda ya? Iya. Kok jadi tuh mantan lu? Lah iya mantan gue ini. Ketawa, beda gak? Ya kan dia ketawa mantannya kurus banget ya kan. Bang, tar, ting, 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 tung, tung, tung. Pale lu ke kentang, badan lu ke cacing, muka lu ke belatung. Lu kan tuh. Empat tuh 3 biji. Tebas. Gua bagi sama lu. Kalau lempar pintu gue dikatain mulu dah. Jangan main macet bang nih. Tuh, tuh, tuh. Lu dong lo. Pasir lu gituin. Mata orang gue lipat. Kagak masuk bego. Iya kan makanya gue kesian sama lu. Makanya gue ini kayak kuli begini. Diam, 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 diam. lagi. Enggak, jangan. Lu, Ah, Neta. hah? Lu mau kemana? Tuh, nih, tuh. Bang, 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 mendingan istirahat, bang, bang. Mendingan ngaso, bang, biar gua ngelawan. Eh, sini lu. Bilang dong, bego. Udah kalah takutnya nggak dibayar. Bego lu. Masih bayar kan ya? Biarin nih. Gimana ya? Udah boleh masuk belum? Enak aja belum masuk. Jago lu udah pada kalah. Dia kalau dia kalah, tapi gua belum. Lu nggak tahu gua di sini. Gua di sini tahu nggak tukang berantem. Oh, lu jadi tukang berantem. Iya lah. Kira kang baso. Ini kayak wajan. Eh bang, lu denger pantun gue. Kue apem rasanya asem, Iya. baru beli di pasar malam. Biar kata lu tukang berantem, gua lawan sambil merem. Buset. Bang, terong warnanya biru. Biru. Ungu. Oh, terong warnanya ungu. Iya. Paling enak, Bang. Iya. Tapi jangan lupa sambal terasi, Bang. Iya. Eh, baju ungu sampai namanya, dikit patah tuh, Bang. Oh. Cakep, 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 cakep. Patahin tuh logikanya, Bang. Eh lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orangnya ganteng, matanya jeli. Eh musuh kagak ya cari, tapi kalau ada pantangan buat eh lari. Bu, hebat juga tuh Bang lari. Gimana mau lari banyak rombongan PA. Lu lagi juga dong. Bang paling enak makan sate, Iya. belinya Keramat Jati. Oh gitu. Lu ngomong gua jangan kate-kate, takut kita kagak mati. Licin. Iya, licin. Gua tahu. Gua tadi juga begitu. Makanya gua kalah. Ayo bang, mau nih bang. Bukan siangnya bang, apa janda sebelah. Ada siang nyala nyalain lampu kan ada matahari. Sekarang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan diri. Masa lawan diri sih mana? Nanti malam lo ayo. Oh gitu. Lanjut bang. Tambahin ya. Ayo, kita penasaran. Masih. Bang jalan-jalan ke Bayoran. Iya. Jangan lupa bikin. Iya. Lu masih penasaran? Nih, cari badan gue yang aku. Nih. Mana lu? ah? Nih, kaki lu. Mana nih? Bang, lawan, bang. Bang, bang, lawan, bang. Awas. Mau dibacok gue. Enggak apa-apa, Bang. Gua ambil lagi. Bang, stop dulu, Bang. Nah, itu. Jadi enak nih. Ah, dari tadi saya lawan. Dede, kakaknya mana? Namanya Dede, kakaknya nggak ada. Eh ngantong ini jangan sendirian tuh. Tuh. Gue mana ada main lagi? Iya, iya. Maju bertiga. Hah? Iya, penasaran gue. Apa, Bang? Buat rumah sakit, Bang. Ya Allah. Najis tuh 7 kali. Iya bang, lu ntar gua mau cuci dulu ntar. Tangannya asem banget. Habis megang apaan sih dia? Jadi gimana? Gimana apaan? Udah boleh masuk, Bang. Gue dikremek-kremek begitu. Gue bingung. Tonton di kampus ini pada pinter ngaji, lagu sikenya gue pengen dengerin. Oh, jadi masalah lagu sike. Lagu sikenya. Ngaji. Ah iya. Bang potong, bang tumbuh ketan jadi uli, uli ini gue udah capek. Ah. Bertahun-tahun di rombongan Bang Adi jago ngaji, lagu sike yang abang minta tolong abang dengerin. Iya, gue ngitung duit dulu dah. Cakep. Gak nyampe. أقم الصلاة على الحبيب وصلاته نور الوجيه أنفاس جنات مفاتيح الرحمة نظر اللبيب فصرف دمعك بالندى وريل الروح الجديد وتنكرف بالرضوان تنظر على القلوب. Gimana bang? Masalah silat udah ayah ladenin, masalah ngaji udah ayah lantunin. Apa udah boleh masuk? Cukup dah bang. Soal silat abang emang jago, soal ngaji abang bisa luar biasa. Saya cuma bisa bilang bang, manggah bukan sembarang manggah. Wah, pilih dalam alapin. Ayah merombongan ayah bangga bukan teramat bangga, emang calon menantu begini yang darap harapin bang. Ahlan wa sahlan bang. Ahlan bika. Qala.